Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа Алыхь закъуэм хуэпэжхэ, нэхъ хэубыдыкӏауэ си шыпхъухэ, адыгэ пщащэ, адыгэ гуащэ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм дэ къытхуигъэфэща динми, дэ къыдипэса ди хабзэми хэтыр сыт жыпӏэу щытмэ, къыдэкӏуэр сыт жыпӏэу щытмэ, цӏыхубзыр зэи пуду щытакъымэ. Уеблэмэ ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм дэ гугъэшхуэ къыдитащ, фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа цӏыхухъухэр, цӏыхубзхэр щхьэхууэ Къурӏэным къыщигъэкӏуащ, дэтхэнэ зыми и хьэкъыр иригъэгъуэтыжащ, ауи жиӏащ, фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа цӏыхухъухэр, цӏыхубзхэр зыр зым доӏэпыкъу, зыр зым сытым дежи бгъэдэт, зыр зым и дарэгъущ, жиӏащ. Апхуэдэу щыхъукӏэ, дэ гугъэшхуэ диӏэу мэрем махуэми дыкъокӏуэ, дэ гугъэшхуэ диӏэуи допсэу, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм дыхуэгъэзауэ и пащхьэ диувэжа нэужькӏэ арэзы къытхуэхъун щхьэкӏэ, фэри дэри дызэхуэдэуэ ди лэжьыгъэ пэжхэр длэжьын хуейуэ. Ауэ сэ жысӏэну сыхуейщ, дэ ди бзэм псалъэ дахэ къыхуигъэфэщащ Алыхь закъуэм и фӏыщӏэкӏэ, Алыхь закъуэм и фӏыгъэкӏэ. Гуащэ псалъэр фэращ зыхуэгъэзар. Унэ гуащэ диӏэми, дэ диӏэкъымэ, унэ пащтыхь. Сытым дежи фэ фызыхуейр нэгъэсауэ къэдлэжьыфын, Алыхь закъуэм и унафэкӏэ фызыхуейм фыхуэдгъэзэну ди пщэ дэлъу допсэу. Ауэ дэ къыдгурыӏуэну дызыхуейр зыщи, шыпхъу дахэхэ. Мэрем махуэм фыкъыщыкӏуам и деж, ар фэ фи къалэну щыткъымэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэлами зылъэӏэсам къалэн къыщищӏакъымэ, а мэрем махуэр сабийхэм, балигъ мыхъуахэм, пщылӏу щхьэхуимытхэм, сымаджэхэм, цӏыхубзхэм я къалэнкъым ар, жиӏащ. Мыхэр хэубыдыкӏауи щытщ. Сыт щӏэмыкъалэныр жыпӏэу щытмэ, фэ фи гъащӏэр нэхъ тынш Алыхь закъуэми и бегъымбар лъапӏэми ищӏащ, абы ищӏыӏужкӏи дэри а хабзэм дытету нэмысымрэ пщӏэмрэ фхудощӏ. Къывгурыӏуэну сыхуейщ, дэ щапхъэ куэд диӏэщ мы ди дин дахэм, мы ди хабзэ дахэм, мы дэ тхыдэ дахэм. Дин дахэм дыхэплъэмэ, псом япэ дыдэ диныр къэзыщтари, япэ дыдэ Алыхь закъуэм щхьэкӏэ зи псэ зытауэ шэхьидри, итӏанэ абы иужькӏэ бегъымбар лъапӏэми и къуэ дарэгъуу Абу Бэкри и гъусэу щытар, ари цӏыхубзщ. Абы ищӏыӏужкӏи дэ ди диным и хабзэм и псалъэм и нэхъыбэр, и нэхъ дахэр къытхуэзыхьыжар дэзыгъэщӏэжари цӏыхубзщ. Ахэр псори. Я цӏэхэр дэ тщымыгъупщэн щхьэкӏи жыдоӏэ, ар Хъадиджэ хуэдэщ, ар Асма бин Абу Бэкр хуэдэщ, ар Ум Ясир хуэдэщ, Сумайя Ум Ясир хуэдэщ, ар Аишэ Алыхьыр арэзы зыхуэхъуам хуэдэхэщ. Апхуэдэу дыщытыну дыхуейщ дэри, апхуэдэу фытлъагъуну дыхуейщ, нэхъыфӏыжуи дэ дыфхущытынуи дыхуейщ. Ауэ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм и унафэр дгъэзэщӏэн щхьэкӏэ, зыр зым щӏэгъэкъуэн и дарэгъу дыхуэхъун хуейщ. Абы иужькӏэ Алыхьым и арэзыныгъэр къокӏуэ, абы иужькӏэ Алыхь закъуэм и дежи нэхъыфӏыр къикӏынущ. Тщыгъупщи хъунукъымэ, ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам зы махуэ гуэрым къэпсалъэри жиӏащ, Уа цӏыхубзхэ, фэри фхузэфӏэкӏыу щытмэ, бытыр, сэдэкъэ, Зыхуэфащэм хуэныкъуэм хуэфший, ефт. Жыхьэнмэ мафӏэр щызагъэлъэгъуам щыгъуэ, абы нэхъыбэу исахэр цӏыхубзхэрт. Щыжиӏам щыгъуэ, цӏыхубз гуэр къэпсалъэри, жиӏащ, Уэ Алыхьым и лӏыкӏуэ, лӏо щхьэ цӏыхубзыр нэхъыбэу ис жыхьэнмэ мафӏэм? Щыжиӏэм щыгъуэ, бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам дигу къигъэкӏыжащ щыуагъэ зэзэмызэ тӏэщӏэкӏымрэ тӏэщӏэкӏымрэ. Цӏыхубзым теухуауэ къыжиӏащ, Фэ куэдрэ цӏыхум фебгын фи фӏэфӏщ, фэ куэдрэ фи щхьэгъусэхэм пщӏэ яхуэвмыщӏын фи фӏэфӏщ. А ӏуэхугъуитӏыр нэхъыбэу цӏыхубзым къыдокӏуэ, а ӏуэхугъуитӏыр нэхъ хэубыдыкӏауи къигъэлъэгъуащ. Иджы уегупсысмэ, си шыпхъу дахэ, бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам ӏуэхугъуитӏ къыхуигъэлъэгъуауэращ, Ауэ дэ цӏыхухъухэм нэхъыбэжи къытхуигъэлъэгъуащ. Абы ищӏыӏужкӏи гугъэшхуэ къыдитащ. Абы фэ фхуэгъэзауэ жиӏа псалъэ дахэр сыт жыпӏэу щытмэ, хэти ирехъу, фӏэщхъуныгъэ зиӏэ цӏыхубз, Алыхь закъуэм и унафэм тет, зи нэмэзитхур махуэм къезыгъэз, зыгъэзащӏэ, зи нэщӏыр зыгъэзащӏэ, зызыхъумэжу зинэм пэӏэщӏэ зызыщӏ, зи щхьэгъусэм пщӏэ хуэзыщӏу и гъусэуэ, и дарэгъууэ. И щхьэгъусэуэ дэпсэур иужьрей махуэм сыт хуэдэ бжэри хагъэдэнущ жэнэтым ихьэн щхьэкӏэ. Дэтхэнэ бжэмкӏэ уихьэну ухуейуэ щытми, уихьэфынущ, ар уихьэн щхьэкӏэ мы тӏэкӏур бгъэзэщӏэн хуейуэ аращ. Нэхъыби нэхъ мащӏи ухуейкъымэ, ауэ къывгурыӏуэн хуейщ, мэрем махуэр, жумэр дэ цӏыхухъухэм ди къалэнщ, ди фардщ, дгъэзэщӏэн хуейщ. Дыкъыщыкӏуам и деж зэран фыкъытхуэхъумэ, ди гуапэ мыхъуу аркъудейкъымэ, атӏэ Алыхь закъуэм и унафэм фытокӏ, Алыхь закъуэм и жьауэм фыщӏокӏ, Алыхь закъуэм и губжьыр дэ къыттывогъахуэри, фыхуэсакъ. Дэ дыхуейкъымэ Алыхьыр къытхуэгубжьыну, дэ дыхуейщ Алыхь закъуэр къытхуэарэзынуи, Алыхь закъуэр псоми.